Уҫӑ хула порталта сасӑлав вӗҫленчӗ. Тӗп хулара пурӑнакансем Шупашкарти хисеплӗ гражданина суйларӗҫ. Николай Емельянов мала тухрӗ. Вӑл халӗ Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ. Шупашкар хула кунӗ умӗн ӑна чыслама палӑртнӑ. Николай Емельянов «Водоканал» пӗрлешӗвӗн пӗтӗмӗшле ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ертӳҫӗн ҫумӗ пулса ӗҫлет. Маларах вӑл 2005-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 2010-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗччен Чӑваш Ен тӗп хулин пуҫлӑхӗ пулнӑ. 2010-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа вара хула администрацийӗн ертӳҫинче вӑй хунӑ. Вӑл чылай кӑткӑс ыйтусене татса панӑ. Николай Емельянов ӗҫленӗ тапхӑрта Шупашкар Раҫҫейӗн чи хӑтлӑ хули тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи культура тӗп хули ятсене тивӗҫнӗ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин сасӑлавра хастар хутшӑнакансене тав тунӑ, ҫӗнтерӳҫӗне саламланӑ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хулин тава тивӗҫлӗ гражданинӗ ятшӑн пурӗ ҫичӗ ҫын тупӑшнӑ. Тӗп хула кунӗччен Чӑваш Ен депутачӗсем пӗтӗмлетӗве тепӗр хут пӑхса тухӗҫ. Вӗсен йышӑнӑвӗпе сумлӑ ята икӗ ҫынна пама та пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова.